Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Tak jak wspominałem na moim Instagramie, było czytane zaiste. Zakupiłem bodajże jakoś tam przedpremierowo i dostałem pewnie w zeszłym tygodniu książkę doktora Piotra Napierały Historia Polski bez mitów. Zapraszam. Tym razem nagranie jest w sobotę, a nie standardowo w niedzielę, ale to dlatego, że jest się czym podzielić. Standardowo plan, że tak powiem, filmiku jest taki sam, czyli na początku opowiadam o książce, o tym, o czym ona jest. Następnie podrzucam wam parę cytatów z niej, a na końcu daję swoją opinię, swoją ocenę. I to jest całość. Z tym, że tym razem, jak widać, będzie sporo cytatów, ale no cóż, liczę, że was nie zanudzę. No i może przed opowieścią o tym, o czym jest ta książka, powiem, z jakich pozycji ja ją recenzuję. No więc zasadniczo, mimo dosłownie bardzo krótkich studiów na Wydziale Historii na UW, nie czuję się w żaden sposób historykiem, mimo bardzo, bardzo dobrych ocen z historii w podstawówce, gimnazjum czy liceum. Również nie czuję, żeby mnie to w jakiś sposób sprawiało, że się wybijam z tłumu czytelników. Ja zasadniczo dość regularnie bądź prenumeruję, bądź czytam przynajmniej z 5 różnych miesięczników historycznych. Zarówno tam mówią wieki, jak i jakieś tam historia do rzeczy, historia Rzeczpospolitej. Jest też taki od Newsweeka, też historyczny, czasem też Focus Historia. Jest jeszcze ten taki trochę szalony miesięcznik historyczny, w którym pisze Grzegorz Braun. Jest to taka historia narodowa, nie pamiętam jak się historia bez cenzury, coś takiego. Chyba coś tak się to nazywa, podobnie jak ten kanał na YouTube. Więc zasadniczo poza sporadycznym czytaniem jakichś książek historycznych, to w miarę na bieżąco sobie czytam różne miesięczniki, no ale tak poza tym żadnych badań, żadnego wykształcenia kierunkowego i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym mam taką dość rzadko wybieraną przez ludzi drogę, jeśli chodzi o bardzo różne dziedziny życia, że ufam różnym autorytetom i po prostu moim defaultowym podejściem do wielu sytuacji jest posłuchanie różnych właśnie ekspertów w swojej dziedzinie. Najlepiej jeszcze, jak ci eksperci mają po prostu przeciwstawne wobec siebie opinie, no i wtedy staram się wyciągać jakieś tam wnioski. No i po tym przydługim wstępie przejdźmy do książki. No więc doktor Piotr Napierała jest to naukowiec, na którego trafiłem. Też można powiedzieć, że jest to książka wojenna w pewnym sensie, bo natrafiłem na niego tylko dzięki zasadniczo wojnie na Ukrainie, ze względu na to, że pewnie najpierw słuchałem Zychowicza i Bartosiaka, następnie gdzieś mi mignęła jakaś taka parodia Zychowicza i Bartosiaka, którą
Potem możecie się dowiedzieć, że właśnie robił Teatrum Illuminatum, czyli taka amatorska grupa teatralna, czy tam półprofesjonalna tego doktora, ale nie zwróciłem wtedy na to uwagi. Potem zacząłem słuchać Jarosława Wolskiego i dzięki Jarosławowi Wolskiemu trafiłem na doktora Napierałę, bo Wolski tam miał z nim chyba 2-godzinny czy 1,5-godzinny wywiad i wsiąkłem i zacząłem słuchać różnych filmów doktora, który jest historykiem specjalizującym się w epoce nowożytnej bodajże. Książka dzieli się na wstęp, Polonia, Sarmatia, Finis Poloniae, Restitutio, wnioski. I tam oczywiście też wielka bibliografia na końcu, z 15 stron chyba. I jeśli chodzi o tą książkę, jak możecie bez trudu się domyśleć z samego tytułu, autor chce przedstawić nam jakieś takie makro spojrzenie na historię Polski. No i oczywiście chce on być trochę w kontrze do mitów, czyli powiedzmy do mainstreamu historycznego, ale raczej nie oznacza to, że będziemy tutaj słuchali o Lechitach, Wielkiej Lechii czy jakichś innych bzdurach, a raczej po prostu autor ma dość silny charakter, więc przedstawia dość mocne tezy. No i jak widać będziemy mieli tutaj po prostu całą historię Polski od tam czasów przedchrzcielnych, a nawet zasadniczo starożytnych, aż do czasów współczesnych, więc dla rozmaitych gimnazjalistów czy licealistów, czy nawet na studiach ludzi, to historia się nie kończy na tym tam 1850 czy 1950 roku, gdzie zwykle tam już się kończyły na historii podstawy programowe. Chodziłem na rozszerzenie, ale podejrzewam, że na podstawie było w miarę podobnie. I zasadniczo możemy się w tej książce wiele dowiedzieć rozmaitych rzeczy, o których praktycznie nie miałem żadnego pojęcia. W interesujący sposób jest... Coś się rozmazałem. Okej, lekko się rozmazałem, ale już chyba wszystko jest w porządku. Więc tak jak mówiłem, autor w interesujący sposób opowiada zarówno o Sasach, jak i o Leszczyńskim, o Wiśniowieckim, o Sobieskim, więc na pewno jego spojrzenie na tych władców jest dość niestandardowe. Myślę, że będziecie zaskoczeni. Również w fajny sposób pokazana jest Polska średniowieczna, bo zasadniczo jest tutaj powiedziałbym pokazanie braku wyjątkowości Polski w kontekście pozostałych krajów w ówczesnej Europie. Raczej zaczęliśmy być takim dziwadłem gdzieś tam chyba od XV-XVI wieku w górę, a tak to po prostu byliśmy jeszcze jednym państwem, czy tam królestwem jakiegoś króla. No ale przejdźmy może trochę do cytatów na sam początek. Mamy fajny cytat we wstępie. Polakom po prostu dolega co innego. Niemal całkowita niemożność racjonalnego i adekwatnego porównania swoich losów i osiągnięć.
politycznych, moralnych i cywilizacyjnych z innymi państwami Europy i świata. Stąd bierze się silniejszy niż gdzie indziej, może z wyjątkiem USA i Hiszpanii, podział na tych, którzy z definicji uważają, że to co narodowe, czyli polskie, jest najlepsze, i tych, którzy polskość mają za okropną chorobę, z jakiej trzeba wyjść, korzystając z leków z Brukseli lub Waszyngtonu, ewentualnie stapiając się w jedno z Moskwą. Następnie autor gdzieś wspomina o tym takim zwrocie ku chłopstwu i ku de facto historii pisanej z punktu widzenia ludowego, no bo nie zapominajmy, że to było de facto bodajże 90% ludności przez większość czasu i najpewniej wszyscy od tych chamów pochodzimy. Tam autor rekomendował ludową historię Polski. Ja też polecam Chamstwo albo Pańszczyznę. Też mi się podobały. No i tu mamy cytat Tomasza Piątka. Uciemiężony bywał chłop gorzej przez swoich niż przez zaborców. To tragiczne, że najważniejsze sprawy w naszej historii stały się tabu i to nie zakazanym, tylko takim wymazanym z pamięci. Nikt, poza kilkoma zupełnie niesłyszanymi historykami i intelektualistami, nie mówi o tym, czym była ta wspaniała, wolna sarmacka Polska, a była wielkim niewolniczym gułagiem dla 90% społeczeństwa, tak zwanego chłopstwa. Pańszczyzna wynosiła czasem 7 dni morderczej pracy w tygodniu. Szlachcic mógł bezkarnie zabić swego chłopa, często go też torturował. Nie było policji, która by egzekwowała wyroki, więc szlachcic też nie wiedział, czy nagle ktoś go bezkarnie nie zabije. W 1989 roku mówienie o tym nie było jeszcze tabu. Szukając dalszych cytatów, mamy tutaj już historię Borysa Godunowa, no bo zasadniczo musi się przygotować na to, że tam pierwsze 50-60% istnienia Polski jest zamknięte w 200 stronach książki, no ale to wynika być może dlatego, że autor jest nowożytnikiem, więc specjalizuje się w innym okresie i o nim pewnie chciał więcej opowiedzieć. No ale wracając do Godunowa, czyli 1600 rok praktycznie. Z punktu widzenia późniejszych kontaktów Polski i Rosji, bardzo źle się stało, że Godunow stracił władzę. Był relatywnie niskiego pochodzenia, człowiekiem spoza dynastii Rurykowiczów, a więc miał słabą legitymizację władzy i właśnie dlatego kierował się głównie rozsądkiem i polityczną kalkulacją. Nawiązał dobre relacje handlowe z angielskimi kupcami z Muscowy Company, co mocno kontrastuje z psychopatycznymi zachowaniami choćby Iwana Groźnego w podejściu do nich. Nie było też u Godunowa tej pełnej pychy znieczulicy wielu innych carów. Był tolerancyjny religijnie. A gdy Moskwiczanie cierpieli niedostatek czy głód, robił co mógł, by im pomóc. Od Godunowa mogłaby się zacząć sekularyzacja, racjonalizacja, liberalizacja i humanizacja caratu. Polskie intrygi nie dały więc ani szczęścia ani Rzeczpospolitej, ani Rosjanom. I idąc dalej, mamy tu właśnie historię o tym na przykład, że Michał Korybut-Wiśniowiecki był inteligentny i wykształcony i władał m.in. łaciną, niemieckim, francuskim, włoskim, tureckim, polskim. Mawiali magnaci, że w żadnym z nich nie ma nic do powiedzenia. Ten cytacik właśnie bardzo kojarzyłem, stąd go sobie zaznaczyłem. Co my tu mamy dalej? O, i tu mamy rzeczy, które no niestety były dla mnie problemem tej książki, czyli po prostu abstrahując już od korekty, na którą zwracali uwagę jacyś tam recenzenci, a właściwie pewnie braku tej korekty, no to też niby jest książka youtubera, oczywiście jest to ekspert, więc oczywiście nie cierpi na standardowe problemy książek youtuberów, takie jak książki Roka, Radka Kotarskiego, Kuby Midla,
pana tego od wojny idei, czyli nie cierpi na tym, że nie ma nic do powiedzenia, bo widać, że doktor Napierała ma sporo do powiedzenia. Widać też, że książka nie powstawała, nie była tak na siłę pompowana, żeby ładnie wyglądała, ale też, żeby była jak najgrubsza, co jest na przykład case'em Jarosława Wolskiego i jego książki, której recenzja wkrótce wleci. No ale tutaj mamy z kolei właśnie zupełny brak korekty, ale nawet to by mi nie przeszkadzało, bo bez przesady, wiesz, tam ortografy można bez problemu, wszystko jest zrozumiałe, no ale raczej chodzi mi o jakieś formatowanie, w sensie dla mnie niezrozumiałą decyzją było branie na przykład cytatów, które są na 3/4 albo nawet na więcej pewnie, zasadniczo na całą stronę i w żaden sposób ich jakoś nie wyróżniać jakimś tam, nie wiem, przesunięciem i jakimś innym tłem czy cokolwiek. No wtedy byśmy widzieli, co jest cytatem, no bo zasadniczo autor w pewnym momencie zaczął wrzucać sporo cytatów, a ja na przykład ten cytat z detronizacji Stanisława Poniatowskiego znam, więc mogłem spokojnie go uniknąć, a gdyby to było lepiej zaznaczone, to oczywiście lepiej by się to czytało. No, autor podobnie mógł jakoś tam lepiej rozdzielić te wielkie rozdziały swojej książki. Tutaj ma na przykład rozdział wnioski, który jest po prostu jakimś tam nagłówkiem, a jest to de facto zupełnie osobny rozdział. No więc być może przyszła książka autora, czyli historia Francji bez cenzury, nie będzie miała takich fajnych rzeczy, ale może w przyszłości, nie wiem, następne wydania albo jeszcze kolejne książki będą trochę ładniejsze i trochę dzięki temu łatwiej przyswajalne. Ale to nie koniec cytatów. Co my tu jeszcze znaleźliśmy właściwie? Co ja znalazłem? A nie, tutaj złapałem kolejny jakiś cytat, bodajże z Kościuszki czy coś takiego, po prostu zaczyna się tu, idzie tu, jeszcze na następną stronę, więc bolało. No ale cóż, zdarza się i tak. No i autor ciekawie opowiada o tym, że właśnie zasadniczo zabór niemiecki nie był tak zły dla nas, że po prostu popkultura dość mocno ukształtowała nasze widzenie poszczególnych zaborów. Mamy tutaj jeszcze cytat. Już jesteśmy oczywiście w XIX wieku. Tylko drobna szlachta mogła chcieć odtworzenia Rzeczypospolitej z tęsknoty za nią, a jednocześnie była gotowa zapłacić za to podzieleniem się władzą z mieszczanami lub ewentualnie nawet z chłopami. Magnaci mieli więcej do stracenia i dlatego zazwyczaj trzymali się zaborców, walcząc o autonomię u ich boku. Początkowo Mickiewicz wołał Litwo, ojczyzno moja, ponieważ nacjonalizm etniczny dopiero się musiał wykrystalizować i krystalizował się z każdą dekadą rozbiorów. Co my tu jeszcze mamy? Interesujące oczywiście, że chłopi byli obojętni i wrogo nastawieni do powstania. Dnia 18 maja 1831 roku pod Olkuszem napadli na wojskowych, którzy ściągali dezerterów z karczm do szeregów. Tutaj mamy nawet właśnie tabelkę, więc jak widać dało się coś formatować, mimo że tabelka też ma jakąś tam przerwę. No ale załóżmy, że są to takie minusiki pierwszych wydań. Co my tu mamy? Bardzo ciekawą historią, która jest chyba zupełnie pomijana w szkole, to że w 1847 miało de facto wybuchnąć powstanie w zaborze pruskim. I jest tutaj historia, że
W listopadzie 1947 roku w Berlinie zakończył się proces wielkopolskich powstańców i działaczy niepodległościowych. Mimo płomiennej mowy Ludwika Mierosławskiego, chociaż dla demokratów niemieckich został bohaterem, skazano 117 osób, z tego 8 na karę śmierci. Rozbicie organizacji powstańczej, zanim zdążyła ona przygotować powstanie, było wielkim sukcesem pruskiej policji. Ciekawą historią jest też fragmencik o Łodzi, że Łódź w 1829 roku miała tylko 5000 mieszkańców, w 1965 40 000, a w 900 300 000. Na wsi niedostatek można było zrzucić na przyrodę, lecz w mieście winny mógł być tylko człowiek. Stąd wraz z urbanizacją przyszła masowa polityka i jej radykalizacja. Nacjonalizm, socjalizm itd. Też właśnie interesujące. Ja w Łodzi może byłem z 2 razy, więc nie miałem pojęcia o historii tego miasta. Dalej mamy ciekawe historie już z końcówki XIX wieku, czyli 95 rok. Szlachta, także polska, za zniesienie pańszczyzny dostała odszkodowanie. Za to chłopi skończyli zadłużeni, stąd poczucie krzywdy wiejskiej trwało. Nie mogli zgromadzić dość ziemi, by być samowystarczalnymi gospodarczo, nie mówiąc już o jakiejś działalności kapitalistycznej. Co my tu jeszcze mamy? Następnie mamy oczywiście odrodzenie Polski. I też ciekawy fragmencik o tym. Nie wiedziałem, że Dmowski był poliglotą. Tu mamy historię, że dnia 29 stycznia 1919 Dmowski jako delegat pełnomocny Polski na konferencji pokojowej w Paryżu przemawiał 5 godzin, uzasadniając polskie żądania terytorialne i tłumaczył swe przemówienie od razu na angielski i francuski, ponieważ wcześniej tłumacze zawodzili. Zaimponował słuchaczom erudycją i logiką. Co tam jeszcze mamy? Bardzo ciekawa historia, ponieważ ja sam byłem głęboko przekonany o tym, że właśnie Francuzi, wiadomo, żabojady, biała flaga i kiepskie wojsko, ale doktor Napierała zadaje temu kłam. Mamy tu na przykład historię o tym, że cud nad Wisłą de facto może i był cudem, oczywiście tam dzięki lotnictwu i wsparciu Francuzów, nomen omen, ale fajny fragmencik. Gdyby zaś Sowietom udało się opanować Polskę i przejść przez zdemilitaryzowane Niemcy, to przecież, że mająca już wtedy tysiące czołgów zaprawione w bojach Wielkiej Wojny armia francuska rozniosłaby tę przerośniętą milicję partyjną zwaną Armią Czerwoną w pył. Innym słowy, raczej Armia Czerwona nie miałaby szans. Bardzo ciekawa historia jest o walce z analfabetyzmem i ciekawy fragmencik. Po raz pierwszy w historii Polski 90% dzieci miało już wkrótce uczyć się przynajmniej do 11 roku życia. To sanacja, a nie PRL położyły podwaliny pod alfabetyzację ciągle niepiśmiennej wsi. Mimo to wieś i miasto były 2 odrębnymi światami. Na przykład na około 13 000 lekarzy na wsi w 1938 roku nadal pracował tylko co 10. To wówczas zaczęto mówić o Polsce A i Polsce B. Polska była bogatsza od Rumunii, ale uboższa od Hiszpanii. Polacy mieli trochę więcej radioodbiorników na 1000 mieszkańców niż Włosi, ale kilka razy mniej niż Francuzi. Więc to też było dość ciekawe. Interesującą fragmentem było to, że podczas kampanii wrześniowej to nie było tak, że sojusznicy nas zostawili, tylko po prostu nie zdążyli się zmobilizować i mamy historię, że dzień później, 4 września, Brytyjczycy i Niemcy zaczęli nawzajem niszczyć swoje floty handlowe nalotami lotniczymi, a RAF bombardował Wilhelmshaven bombami, gdy ulotki zrzucone na Berlin nie wystarczyły. Dziś zachodnio usposobieni historycy, tacy jak Piotr Zychowicz, przemilczają te bomby, mówiąc dużo o ulotkach, utrwalając propagandę PRL o rzekomej zdradzie Zachodu.
Więc kolejny fajny fragment. No i na zakończenie sama końcóweczka. Myślę, że to nie będzie żaden jakiś straszny spoiler. Powyższa ignorancja ukazuje, tam jest oczywiście ona opisana, ale to wam nie będę zdradzał, zachęcam do zakupu. Powyższa ignorancja pokazuje, że Polska ciągle tkwi mentalnie w PRL-u i nie odczuwa, że stanowi jeden świat z Chinami, Meksykiem, Azją czy Afryką, a nawet czasem jakby zapomina o jedności swego losu z całą Europą. Unia Europejska jest w Polsce uważana albo za marzenie, albo za potwora, gdy Parlament Europejski to po prostu ciało oddalone od realnej władzy i wskutek tego także od realnego życia. Pytanie brzmi, czy Polska jest w stanie wyjść poza swoje mity? Mam nadzieję, że tak, ponieważ dopiero po odłożeniu chimer i propagandy na śmietnik można zacząć rozwiązywać realne problemy. No i to wszystko. Jak możecie wnosić po tej recenzji, po tym, ile mam z niej cytatów z tej książki i po tym, jak w ekspresowym tempie ją przeczytałem, no bo ja mam taki tryb, że czytam kilka książek równocześnie i się między nimi po prostu przełączam, no to zdecydowanie polecam. Myślę, że mimo, że mamy dopiero marzec, to jest to najciekawsza książka historyczna, jaką czytałem w tym roku. Pewnie jedna z lepszych książek w ogóle w tym roku, jakie przeczytam. Więc ode mnie 9 na 10. Zachęcam do zakupu. Chyba ją jeszcze da się kupić u autora. I dałbym 10 na 10, ale dam 9 na 10 ze względu na właśnie te męczące błędy, różne pewnie natury korektorskiej i formatowania całości. No ale tak, to czytałeś to bardzo dobrze. Pamiętam, jak gdzieś tam widziałem dyskusję o tym, że właśnie książka jest bez wodolejstwa, z czym się zgadzam. Ktoś tam napisał, że opisywanie powodzi w latach 90. było strasznym wodolejstwem, no ale z tym się nie zgodzę, bo bodajże zajęło to 10 stron, czy nawet mniej, a może mniej, więc już umówmy się, jednak no to jest jednak wielka opowieść autora, tak jak tam Jasienica, czy inni tego typu ludzie piszący właśnie takie przekrojowe historie Polski. No więc trzeba się po prostu przyzwyczaić i zaakceptować subiektywizm autora, to co on uzna za interesujące, żeby wrzucić do swojej książki. Więc wielka polecajka, 9 na 10. Zachęcam was gorąco i do zobaczenia za tydzień, już standardowo w niedzielę. Dzięki, cześć.